Bien, mi gente, seguidores de redes sociales y el campeño HN, se acerca el mes de la patria acá en nuestro querido país, en Honduras. Así que vemos jovencitos del Instituto Dr. Ramón Rosa ya practicando con la banda de guerra. Vamos a escuchar, vamos a presenciar algunos tonos, algunas melodías que estos jóvenes interpretan a través de sus instrumentos. Estamos a la espera de que el maestro les dé instrucciones para poder iniciar con las melodías que estarán sonando en las fechas festivas y alusivas a la patria, que inician el 11-12 del próximo mes de septiembre y que concluyen el 15 de septiembre.